Najświętsze serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Najświętsze serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Najświętsze serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, usłysz nas. Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu Świata, Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco, jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Jezu, modlący się w ogrójcu, zmiłuj się nad nami. Jezu, krwawym potem oblany, zmiłuj się nad nami. Jezu, na twarz upadający, zmiłuj się nad nami. Jezu, pocałunkiem przez zdrajcę wydany, zmiłuj się nad nami. Jezu, pojmany i związany, zmiłuj się nad nami. Jezu, do Annasza odesłany, zmiłuj się nad nami. Jezu, do Kajfasza prowadzony, zmiłuj się nad nami. Jezu, w policzek uderzony, zmiłuj się nad nami. Jezu, po trzykroć od Piotra zaprzany, zmiłuj się nad nami. Jezu, przez żołnierzy wyszydzony, zmiłuj się nad nami. Jezu, do więzienia wrzucony, zmiłuj się nad nami. Jezu, przez noc całą w ciężkich mękach zostający, zmiłuj się nad nami. Jezu, przed Piłatem niesłusznie oskarżony, zmiłuj się nad nami. Jezu, do Heroda odesłany i tam wyśmiany, zmiłuj się nad nami. Jezu, za gorszego od Barabasza uznany, zmiłuj się nad nami. Jezu, okrutnie ubiczowany, zmiłuj się nad nami. Jezu, cierniem ukoronowany, zmiłuj się nad nami. Jezu, przez żołnierzy naigrawany i oplwany, zmiłuj się nad nami. Jezu, na śmierć krzyżową osądzony, zmiłuj się nad nami. Jezu, ciężki krzyż dźwigający, zmiłuj się nad nami. Jezu, pod krzyżem upadający, zmiłuj się nad nami. Jezu, do krzyża gwoździami przybity, zmiłuj się nad nami. Jezu, na krzyżu wiszący między łotrami, zmiłuj się nad nami. Jezu, bluźnierstwami urągany, zmiłuj się nad nami. Jezu, modlący się za krzyżujących, zmiłuj się nad nami. Jezu, skruszonemu łotrowi raj obiecujący, zmiłuj się nad nami. Jezu, swoją matkę świętemu Janowi oddający, zmiłuj się nad nami. Jezu, duszę w ręce Boga Ojca oddający, zmiłuj się nad nami. Jezu, za nas konający i umierający, zmiłuj się nad nami. Jezu, po śmierci włócznią przebity, zmiłuj się nad nami. Jezu, z krzyża zdjęty i pogrzebany, zmiłuj się nad nami. Bądź nam miłościw, przepuść nam, Jezu. Bądź nam miłościw, wysłuchaj nas, Jezu. Od potępienia wiecznego wybaw nas, Jezu. Od zła wszelkiego
Wybaw nas, Jezu, przez miłość, którąś nas ukochał. Wysłuchaj nas, Jezu, przez boleść Matki Twojej. Wysłuchaj nas, Jezu. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Jezu. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Jezu. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, Jezu. Jezu, usłysz nas. Jezu, wysłuchaj nas. Módlmy się. Boże, któryś przez mękę jednorodzonego Syna swego i przez Jego krew wylaną z pięciu ran, odrodził ludzką naturę skażoną grzechem. Prosimy Cię, udziel nam łaski, abyśmy czcząc nabożnie Jego mękę, zasłużyli sobie na niebieskie uczestnictwo w owocach odkupienia. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na jej głowie prezentuje O miłości ukrzyżowanego Zbawiciela. Rozmyślania o gorzkiej męce Pana naszego Jezusa Chrystusa, które wiele lat temu napisał ojciec Klemens. Matko Przenajświętsza, w której błogosławione ręce złożył Pan Jezus wszystkie skarby łask Bożych, sercem Jego nam nabyte i w sercu Jego zawarte. Wyjednaj nam wszystkie łaski, jakie widzisz dla dusz naszych najpotrzebniejsze, abyśmy czcząc i wielbiąc tu na ziemi serce Syna Twojego, Pana naszego, Jezusa Chrystusa, wraz z Twoim niepokalanym sercem czcili je i wielbili u stóp Twoich w niebie na wieki. Amen. Jezus z szat odarty. Jak srogo w tej tajemnicy Pan Jezus ucierpiał na ciele. Gdy już nadeszła straszna chwila ukrzyżowania, oprawcy z dziką złością rzucili się na Jezusa i zdarli z Niego szaty. Dwojaką to okrucieństwo zadało boleść Zbawicielowi. Srogą boleść na ciele i sroższą jeszcze na duszy. Wszystkie rany zadane Jezusowi w ubiczowaniu teraz się na nowo otworzyły, bo wskutek krwi obficie płynącej szaty przywarły do ran, a oprawcy zdzierając przemocą zeń szaty, tym samym i rany Jego na nowo rozdarli. Szczególnie w miejscach powrozami związanych, zwłaszcza na ramionach i na barkach, gdzie ciężar krzyża więcej uciskał, gdzie była szata wełniana, głęboko w rany wtłoczona, gdzie tak mocno z nimi się spoiła, że oprawcy ściągając ją, wraz z nią kawałki ciała oddzierali. Wszystkie rany wystawione teraz na wpływ zimnego powietrza, ileż okrutnego cierpienia Zbawicielowi przyczyniły. Zważ to, jeśli potrafisz. Lecz nade wszystko pomyśl, co to za miłość, która dobrowolnie takim mękom się poddaje, po to jedynie, aby nędzni i wszelkiej wzgardy godni grzesznicy uszli męki potępienia wiecznego, a otrzymali wstęp do królestwa wiekuistej szczęśliwości. Jak nazwać taką miłość? Gdzie znaleźć słowa i uczynki odpowiednie, aby okazać należną jej wdzięczność? O święte zastępy aniołów, pomóżcie nam chwalić, wielbić i miłować Jezusa za tę przewyższającą wszelki zmysł miłość.
połączcie pienia wasze płonące czystą nadziemską miłością z naszym nieudolnym dziękczynieniem. Bo dzięki czynić Panu i miłować Go tak, jak tego jest godzien, my jesteśmy niegodni ani nie zdołamy. Oprawcy bezbożni rozdarli na nowo rany Zbawiciela, ale przez to do dawnego bólu nowy jeszcze sroższy dodali. Lecz takim oprawcom z pewnego względu jest i grzesznik, powracający lekkomyślnie do swoich dawnych grzechów. I on także poniekąd odnawia rany Chrystusowe. Nie mówimy tu o takich, którzy choć przez ułomność niekiedy wpadają w dawne grzechy swoje. Prawdziwie jednak dobrą wolę mają i powoli do zupełnej poprawy przychodzą. Mówimy tu o grzeszniku lekkomyślnym, który mało sobie waży obrazę Boga. I choć spowiada się z ciężkich grzechów swoich, po krótkim czasie znowu w nie wpada. Taki grzesznik patrzy na spowiedź jako na coś zewnętrznego i wcale nie myśli o koniecznym do niej usposobieniu pokutnym i o wewnętrznym odwróceniu serca od grzechu, a nawróceniu się do Boga. I tak żyje nieraz całe lata. Ile razy się spowiada, zawsze z tych samych grzechów ciężkich się oskarża, ale o rzetelnej poprawie nie myśli. Jakże złym i groźnym jest stan duszy takiego grzesznika. Takie postępowanie jest najpierw grzeszną zuchwałością, liczącą na to, że Bóg za każdą taką spowiedzią będzie przebaczał. Bóg odpuszcza chętnie, Bóg odpuszcza po niezliczone razy, ale nie odpuszcza bez miary i nie odpuszcza bez warunku. Nie da się Bóg z siebie naśmiewać. Zapytaj potępionych w piekle, a powiedzą ci. Po drugie, grzesznik taki winien jest ciężkiego nadużycia łaski Bożej. Otóż drzewo nie przynoszące owocu dobrego będzie wycięte i w ogień wrzucone. Gdy człowiek ciągle łaski na złe używa, Bóg mu w końcu odbierze skuteczniejsze łaski i daje raczej poganinowi, który wdzięczniejszym sercem z nich skorzystać potrafi. Po trzecie, kto wciąż bez żadnego znaku prawdziwej poprawy w te same grzechy ciężkie wpada, ten pokazuje przez to, że spowiedzią jego brak skruchy i szczerego postanowienia. Takie więc spowiedzi widocznie nie są ważne. Nieważnie zaś przyjmowane sakramenty nie prowadzą do żywota wiecznego, ale obarczają grzesznika cięższą jeszcze winą i w głębszą jeszcze wtrącają go przepaść. Po czwarte, skutkiem ciągłego przeciwstawienia się łasce Bożej rośnie coraz bardziej w takim grzeszniku zaślepienie ducha, a wola jego staje się coraz słabszą. Tym samym nawrócenie jego staje się coraz trudniejsze i nieprawdopodobne, aż w końcu przyjdzie zatwardziałość serca i śmierć bez pokuty ostatecznie przypieczętuje grzeszne życie jego. Po piąte, zły duch nabiera nad takim niepoprawnym grzesznikiem coraz większej i straszliwszej mocy, tak, że go ciągnie tam, gdzie chce, jak niewolnika okutego w kajdany. Po szóste, na koniec, choćby przez szczególne zrządzenie miłosierdzia Bożego, taki grzesznik odprawił w ostatniej chwili życia dobrą spowiedź i zaraz potem umarł, to wprawdzie dusza jego uratowana, ale czekają go najstraszliwsze kary doczesne w długim i okrutnym czyśćcu. Jeśli chcesz uchronić się od takiego nieszczęścia, pamiętaj, że innej do tego drogi nie ma, jak wierne i wytrwałe korzystanie ze środków zbawienia.
częste odnawianie się w nienawiści do grzechu, częste postanowienia poprawy, modlitwa i rozmyślanie, pilne uczęszczanie do sakramentów świętych, nabożeństwo do Matki Bożej, unikanie okazji do grzechu, czytanie dobrych duchowych książek. Oto są środki, których prawdziwy chrześcijanin ciągle używać powinien. Lecz najpewniejszym, najskuteczniejszym, najniezbędniejszym środkiem jest modlitwa. Grzesznik, który szczerze prosi Boga o łaskę prawdziwej poprawy życia i o zwycięstwo w pokusach, na pewno przy pomocy Bożej dźwignie się z upadku swego i z Bogiem się pojedna. Sprawiedliwy zaś, póki będzie wierny modlitwie, będzie miał od Boga łaskę skuteczną do zwyciężenia wszelkiej pokusy i wytrwania w dobrym. Lecz kto modlitwę opuści, temu już nie potrzeba czarta, aby pracował na zgubę jego. Sam na nią pracuje i zapracuje. Westchnienie serca. Dzięki Tobie, Panie Jezu, za tę nową mękę, którą przez obnażenie z szat dla zbawienia grzesznej duszy mojej podjąłeś. Przez te bolesne rany Twoje, proszę Cię, nie dopuszczaj, by tak wielka ofiara Bożej miłości Twojej miała być dla mnie daremną. Użycz mi łaski, bym pozostał Ci wierny aż do końca, bym rósł w miłości Twojej i dobrym potykaniem się potykał aż do śmierci, a potem cieszył się szczęściem z posiadania Ciebie na wieki. Raczej umrzeć, niż Ciebie świadomie i dobrowolnie, choćby w rzeczy najmniejszej, obrazić. O Matko Miłosierdzia, polecam się Twojej opiece. Serce Jezusa, proszę najgoręcej, sprawnie Cię kocham, kocham coraz więcej. Sprawnie Cię kocham, kocham coraz więcej. Serce Jezusa, proszę najgoręcej, sprawnie Cię kocham, kocham coraz więcej. Sprawnie Cię kocham, kocham coraz więcej. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu, Odkupicielu świata, Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty, Boże, zmiłuj się nad nami. Przenajświętsza Trójco, jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Jezu, Zbawicielu świata, zmiłuj się nad nami. Jezu ukrzyżowany, zmiłuj się nad nami. Jezu, oblubieńcze w purpurę krwi swojej obleczony, zmiłuj się nad nami. Krwi Chrystusowa najsłodsza, napój mnie. Najświętsza krwi Jezusowa, nadziejo moja, utwierdź mnie. Najświętsza krwi Jezusowa, wzniecenie miłości, zagrzej mnie. Najświętsza krwi Jezusowa, obmycie duszy, nasyć mnie. Najświętsza krwi Jezusowa,
sadzawko niemocnych, uzdrów mnie. Najświętsza krw Jezusowa, źródło miłości, oblej mnie. Najświętsza krw Jezusowa, nad śnieg śliczniejsza, wybiel mnie. Najświętsza krw Jezusowa, zmazy oczyszczająca, oczyść mnie. Najświętsza krw Jezusowa, serca twarde zmiękczająca, nawróć mnie. Najświętsza krw Jezusowa, obmycie grzechów, obmyj mnie. Najświętsza krw Jezusowa, morze miłosierdzia, zatop mnie. Najświętsza krw Jezusowa, ślepe oświecająca, oświeć mnie. Najświętsza krw Jezusowa, umarłe ożywiająca, ożyw mnie. Najświętsza krw Jezusowa, lekarstwo chorujących, ulecz mnie. Najświętsza krw Jezusowa, gniewu Bożego przebłaganie, pojednaj mnie. Najświętsza krw Jezusowa, grzesznych ucieczko, przyjmij mnie. Najświętsza krw Jezusowa, zapłato odkupienia, odkup mnie. Najświętsza krw Jezusowa, piętno czekających zbawienia, napiętnuj mnie. Najświętsza krw Jezusowa, zastawu żywota wiecznego, otrzymaj mnie. Najświętsza krw Jezusowa, aniołów podziwienie, wzbudź mnie. Najświętsza krw Jezusowa, aniołów radości, uwesel mnie. Najświętsza krw Jezusowa, zapalenie cherubinów, zapal mnie. Najświętsza krw Jezusowa, wesołe śpiewanie serafinów, rozwesel mnie. Najświętsza krw Jezusowa, oczekiwanie patriarchów, pociesz mnie. Najświętsza krw Jezusowa, przez proroków obiecana, utwierdź mnie. Najświętsza krw Jezusowa, posilenie apostołów, umocnij mnie. Najświętsza krw Jezusowa, potęgo męczenników, wspomóż mnie. Najświętsza krw Jezusowa, napoju wyznawców, ochłodź mnie. Najświętsza krw Jezusowa, utwierdzenie zakonników, utwierdź mnie. Najświętsza krw Jezusowa, czystości panien, oczyść mnie. Najświętsza krw Jezusowa, wszystkich świętych uwielbienie, uwielbij mnie. Najświętsza krw Jezusowa, zwycięstwo nasze, ukoronuj mnie. Najdroższa krw Jezusowa, przy obrzezaniu wylana, zalej ogień dusz czyśćcowych. Najdroższa krw Jezusowa, w ogrójcu wylana, zalej ogień dusz czyśćcowych. Najdroższa krw Jezusowa, przy ubiczowaniu wylana, zalej ogień dusz czyśćcowych. Najdroższa krw Jezusowa, przy ukoronowaniu wylana, zalej ogień dusz czyśćcowych. Najdroższa krw Jezusowa, przy zdarciu szaty wylana, zalej ogień dusz czyśćcowych. Najdroższa krw Jezusowa, przy ukrzyżowaniu wylana, zalej ogień dusz czyśćcowych. Najdroższa krw Jezusowa, przy otwarciu boku wylana, zalej ogień dusz czyśćcowych. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Jezu. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Jezu. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, Jezu. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Kyrie eleison, Chryste eleison. Módlmy się. Dopomóż, Panie,
sługom i służebnicom Twoim, któreś krwią najdroższą odkupił i za nas wylał, aby była nam na odpuszczenie wszystkich grzechów, niedbalstwa i nieświadomości naszych, na wspomożenie nas i utwierdzenie w łasce Twojej. Amen. Za dusze zmarłych, zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Modlitwa. O Jezu, miłości moja, oto wylewam duszę moją przed obliczem Twoim, nadzieją moja, Jezu. Twojej gorącej miłości żarliwie łaknę. Z tej oto przyczyny Ciebie pokornie błagam. Zechciej Twoją gorącą miłość z nieba zesłać, aby serce moje i wnętrzności rozpaliła. Błagam Cię, abyś najcenniejszą krwią Twoją, o Jezu, oczyścił wszelkie nieprawości moje. Odkupicielu mój, Chryste Jezu, Tobie oddaję siebie całego. Zjednocz mnie z Tobą, nie odrzucaj mnie od siebie, nie odbieraj mi świętego Ducha Twego. Niech mnie nie gubią moje nieprawości, bom stworzą z dobroci Twojej. O Boże mój, całym serca afektem pragnę, aby wszyscy poznali Ciebie i czcili, aby cały świat Tobie służył i Ciebie jedynego uwielbiał teraz i na wieki wieków. Amen. Najmiłośniejszy Panie Jezu Chryste, pragnący tego naszego zbawienia, którego tak wiernie, tak gorąco szukasz, błagam Cię ze względu na Twą najdoskonalszą miłość. Dozwól mi, abym każdą intencją, szczerą, czystą, prostą, a nadto zgodną z wolą Bożą i cokolwiek robiąc, żyjąc i umierając, niczego innego nie szukał, niczego innego nie zamierzał, jak tylko chwały i upodobania Twojego. Tego dozwól mi, najwierniejsza miłości, abym za Tobą z całego mego serca tęsknił, Ciebie miłował i pragnął w czasie i w wieczności, a łaską Twoją ugasił żałość za wszelką miłość własną. Amen. Przeciw pokusom cielesnym. Ty wiesz, o dobry Jezu, jak ostre zmagania ciała ogniem mnie trapią, jak nieustannie w niebezpieczeństwie zawsze widzę moją ułomność. Nie dozwól, Panie Jezu i Przenajświętsza, Matko Chrystusowa i Dziewico, przy moich ogromnych zbrodniach, które popełniam, ażebym dla nikczemnych i chwilowych uciech cielesnych Waszą chciał przyjaźń i wieczne szczęście zatracić. Wspomóż mnie, Jezu Chryste, kiedy we wszelkich moich bojach słusznie walczył będę, by przez Twoją miłosierdzia rosę całe we mnie wypalenie ciała ugaszone zostało, abym przez Twoją łaskę ciało, nieskazitelną duszę i umysł wolny od nieczystych myśli zachował i od nieczystych rozkoszy cielesnych nie tylko uciekał, lecz ich się brzydził. Wyrzucę ze serca mego wszelkie światowe i cielesne namiętności i obejmę Ciebie, serce świata, najczystsze oblubieńcze duszy mojej, Jezu. O Jezu, słodka miłości, mnie daj siebie,
do siebie przyjmij mnie i niech imię Twoje będzie błogosławione na wieki wieków. Amen. Bądź pozdrowione serce mego Pana, przed Tobą grzesznik pada na kolana. Przyjmij ten pokłon lubogrzesznej duszy, niech ją Twa dobroć żalem szczerym skruszy. Tyś jest stolicą boskiej Twej dobroci, proszę, niech ona moją złość ukróci. Niech krwi serdecznej ten odniosę skutek za grzechy moje, bolejący smutek. Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Christe usłysz nas, Christe wysłuchaj nas, Christe wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco jedyny Boże, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, Syna Ojca Przedwiecznego, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, w łonie Matki Dziewicy przez Ducha Świętego utworzone, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, ze Słowem Bożym istotowo zjednoczone, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, nieskończonego majestatu, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, świątynio Boga, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, przybytku najwyższego, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, domie Boży i bramo niebios, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, gorejące ognisko miłości, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, sprawiedliwości i miłości skarbnicą,
zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, dobroci i miłości pełne, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, cnót wszelkich bezden na głębino, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, wszelkiej chwały najgodniejsze, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, Królu i zjednoczenie serc wszystkich, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, w którym są wszystkie skarby mądrości i umiejętności, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, w którym mieszka cała pełnia bóstwa, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, w którym sobie Ojciec bardzo upodoba, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, z którego pełni wszyscyśmy otrzymali, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, odwieczne upragnienie świata, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, cierpliwe i wielkiego miłosierdzia, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, hojne dla wszystkich, którzy Cię wzywają, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, źródło życia i świętości, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, przebłaganie za grzechy nasze, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, zelżywością napełnione, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, dla nieprawości naszych starte, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, aż do śmierci posłuszne, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, w uczniom przebite, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, źródło wszelkiej pociechy, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, życie i zmartwychwstanie nasze, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa,
pojednanie nasze. Zmiłuj się nad nami, serce Jezusa, krwawa ofiaro grzeszników. Zmiłuj się nad nami, serce Jezusa, zbawienie ufających Tobie. Zmiłuj się nad nami, serce Jezusa, nadziejo w Tobie umierających. Zmiłuj się nad nami, serce Jezusa, rozkoszy wszystkich świętych. Zmiłuj się nad nami, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Przepuść nam, Panie, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Wysłuchaj nas, Panie, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Zmiłuj się nad nami. Jezu cichy i pokornego serca, uczyń serca nasze według serca Twego. Módlmy się, Wszechmogący Wieczny Boże, wejrzyj na serce najmilszego Syna swego i na chwałę i zadośćuczynienie, jakie w imieniu grzeszników Ci składam. Daj się przebłagać tym, którzy żebrzą Twego miłosierdzia i racz udzielić przebaczenia w imię tegoż Syna swego Jezusa Chrystusa, który z Tobą żyje i króluje na wieki wieków. Amen. Jezu dobry i cichy, serca pokornego, daj mi serce nowe, podobne do Twego. Ty masz, Panie, ludzkie serce, które cierpieć kochać umie. Me cierpienia moją radość, moją miłość też zrozumie. Jezu dobry i cichy, serca pokornego, daj mi serce nowe, podobne do Twego. Proszę Ciebie, dobry Jezu, cichej naucz mnie miłości, co przebacza, jest łagodna, jest cierpliwa, nie zazdrości. Jezu dobry i cichy, serca pokornego, daj mi serce nowe, podobne do Twego.